Inngangur. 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 Hönnuður. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Móta. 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 Áætlun. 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 Hugur. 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 Augnablik. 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 Meða. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fullkomin. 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 Inngangur. Inngangur. Hönnuður. Hönnuður. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Móta. Móta. Áætlun. Áætlun. Hugur. Hugur. Augnablik. Augnablik. Meiða. Meiða. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fullkomin. Fullkomin. Afrita. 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 Sitja. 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 Stærð. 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 Hósti. Hósti. Hósti.
Hósti. Stykki. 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 Kóróna. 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 Tilheyra. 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 Himinn. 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 Vel. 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 Finna. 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 Afrita. Afrita. Sitja. Sitja. Stærð. Stærð. Hósti. Hósti. Stykki. Stykki. Kóróna. Kóróna. Tilheyra. Tilheyra. Himinn. Himinn. Vel. Vel. Finna. Finna. Mun. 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 Byggja. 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 Sjötta. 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 Slæmt. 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 Flýja. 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 Lengra. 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 Höfuðverkur. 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 Vinna. Vinna.
Vinna. Vinna. Alveg. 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 Vasaklútur. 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 Mun. Mun. Byggja. Byggja. Sjötta. Sjötta. Slæmt. Slæmt. Flýja. Flýja. Lengra. Lengra. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Vinna. Vinna. Alveg. Alveg. Vasaklútur. Vasaklútur. Sap. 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 Erfitt. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Jól. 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 Endurheimta. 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 Kastala. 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 Málmur. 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 Nemandi. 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 Sapna. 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 Úti. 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 Sap. Sap. Erfitt. Erfitt. Breiða út.
Breiða út. Jól. Jól. Endurheimta. Endurheimta. Kastala. Kastala. Málmur. Málmur. Nemandi. Nemandi. Safna. Safna. Úti. Úti. Kalla. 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 Vekkur. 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 Japanska. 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 Kröku. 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 Vinkjarnlegur. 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 Hátt. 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 Öðlast. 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 Nagli. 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 Feimin. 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 Löngun. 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 Kalla. Kalla. Vekkur. Vekkur. Japanska. Japanska. Kröku. Kröku. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Hátt. Hátt. Öðlast. Öðlast. Nagli. Nagli. Feimin. Feimin. Löngun. Löngun.
Virðingu. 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 Eldhús. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Tungumál. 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 Undirrita. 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 Pítu. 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 Fær. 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 Gæti. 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 Þorp. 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 Hellir. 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 Virðingu. Virðingu. Eldhús. Eldhús. Æfa sig. Æfa sig. Tungumál. Tungumál. Undirrita. Undirrita. Bítu. Bítu. Fær. Fær. Gæti. Gæti. Þorp. Þorp. Hellir. Hellir. Heyra. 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 Bitur. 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 Ýmsar. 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 Stutt. Stutt. Stutt.
Stutt. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Trúa. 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 Könguló. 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 Vatnið. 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 Blokk. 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 Aðeins. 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 Heyra. Heyra. Bitur. Bitur. Ýmsar. Ýmsar. Stutt. Stutt. Í uppnámi. Í uppnámi. Trúa. Trúa. Könguló. Könguló. Vatnið. Vatnið. Blokk. Blokk. Aðeins. Aðeins. Snjallt. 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 Notæft. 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 Hefðbundin. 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 Ljóð. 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 Happen. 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 Tjörn. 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 Nokkrir. Nokkrir.
Nokkrið. Nokkrið. Tár. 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 Íkring. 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 Snjallt. Snjallt. Nothæft. Nothæft. Hefðbundin. Hefðbundin. Ljóð. Ljóð. Happen. Happen. Tjörn. Tjörn. Nokkrið. Nokkrið. Tár. Tár. Íkring. Íkring. Sandur. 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 Þakksetning. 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 Síðan. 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 Hugsa. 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 Leyfa. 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 Poka. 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 Berg. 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 Eiga. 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 Dauður. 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 Brjóta. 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 Sandur. Sandur. Þakksetning. Þakksetning. Síðan.
Síðan. Hugsa. Hugsa. Leyfa. Leyfa. Póka. Póka. Eiga. Eiga. Dauður. Dauður. Brjóta. Brjóta. Annar. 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 Vaxa. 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 Segull. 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 Olja. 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 Ótti. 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 Klárt. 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 Starf. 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 Fyrst. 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 Kóla. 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 Hækkaði. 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 Annar. Annar. Vaxa. Vaxa. Segull. Segull. Olja. Olja. Ótti. Ótti. Klárt. Klárt. Starf. Starf. Fyrst. Fyrst. Kóla. Kóla. Hækkaði. Hækkaði.
Áhugamál. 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 Dagblað. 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 Pósthús. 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 Umönnun. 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 Inni. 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 Rétt. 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 Heiðarlegur. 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 Björt. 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 Risaela. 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 Velja. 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 Áhugamál. Áhugamál. Dagblað. Dagblað. Pósthús. Pósthús. Umönnun. Umönnun. Inni. Inni. Rétt. Rétt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Björt. Björt. Risaela. Risaela. Velja. Velja. Hiti. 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 Foreldrar. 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 Giftast. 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 Viðgerð. Viðgerð. Viðgerð.
Viðgerð. Taka. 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 Ræðu. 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 Eiga. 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 Öld. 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 Áhugavert. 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 Flucht. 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 Hitte. Hitte. Foreldrar. Foreldrar. Giftast. Giftast. Viðgerð. Viðgerð. Taka. Taka. Ræðu. Ræðu. Eiga. Eiga. Öld. Öld. Áhugavert. Áhugavert. Flucht. Flucht. Festa. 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 Ungfrú. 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 Augljóslega. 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 Kæru. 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 Hvar. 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 Klæðast. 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 Veltu. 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 Heimurinn. Heimurinn.
Heimurinn. Heimurinn. Mars. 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 Þótt. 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 Festa. Festa. Ungfrú. Ungfrú. Augljóslega. Augljóslega. Kæru. Kæru. Hvar. Hvar. Klæðast. Klæðast. Veltu. Veltu. Heimurinn. Heimurinn. Mars. Mars. Þótt. Þótt. Sjúkrabíll. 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 Höndla. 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 Fjársjóður. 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 Reiðufé. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Almennt. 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 Fagna. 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 Líka. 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 Rólegur. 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 Þreyttur. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Höndla. Höndla. Fjársjóður.
Fjársjóður. Reiðufé. Reiðufé. Flýttu þér. Flýttu þér. Almennt. Almennt. Fagna. Fagna. Líka. Líka. Rólegur. Rólegur. Þreyttur. Þreyttur. Takmörk. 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 Þjófur. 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 Latur. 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 Peninga. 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 Hættulegt. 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 Fljótlega. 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 Efni. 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 Vinsamlegast. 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 Viss. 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 Leigubíl. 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 Takmörk. Takmörk. Þjófur. Þjófur. Latur. Latur. Peninga. Peninga. Hættulegt. Hættulegt. Fljótlega. Fljótlega. Efni. Efni. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Viss. Viss. Leigubíl. Leigubíl.
Standa. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Trubla. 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 Hunsa. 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 Reiður. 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 Þægilegt. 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 Gróft. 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 Nema. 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 Half. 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 Terra. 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 Standa. Standa. Vegna þess að. Vegna þess að. Trubla. Trubla. Hunsa. Hunsa. Reiður. Reiður. Þægilegt. Þægilegt. Gróft. Gróft. Nema. Nema. Half. Half. Terra. Terra. Flytja. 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 Jarðvegur. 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 Ungur. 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 Byrðast. Byrðast. Byrðast.
Byrðast. Fljótur. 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 Munur. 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 Ríkur. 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 Skína. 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 Bekknum. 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 Sleppa. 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 Flytja. Flytja. Jarðvegur. Jarðvegur. Ungur. Ungur. Byrðast. Byrðast. Fljótur. Fljótur. Munur. Munur. Ríkur. Ríkur. Skína. Skína. Bekknum. Bekknum. Sleppa. Sleppa. Rulla. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Fjóna. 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 Pinta. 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 Setning. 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 Mest. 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 Franska. Franska.
Franska. Franska. Gott. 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 Hata. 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 Rulla. Rulla. Hver sem er. Hver sem er. Þjóna. Þjóna. Binda. Binda. Setning. Setning. Mest. Mest. Franska. Franska. Gott. Gott. Hata. Hata. Tvöfalt. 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 Sársauki. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Vandræðalegur. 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 Tölva. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Vitlaus. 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 Ódýr. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Tvöfalt. Tvöfalt. Sársauki. Sársauki. Á meðan.
Á meðan. Í korna. Í korna. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Tölva. Tölva. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Vitlaus. Vitlaus. Ódýr. Ódýr. Annað hvort. Annað hvort. Þakka. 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 Fjórðungur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Annar. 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 Keppninni. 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 Greiði. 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 Þörf. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Engin. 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 Kettlingur. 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 Þakka. Þakka. Fjórðungur. Fjórðungur. Skiptast á. Skiptast á. Annar. Annar. Keppninni. Keppninni. Greiði. Greiði. Þörf. Þörf. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Engin. Engin. Kettlingur. Kettlingur.
Markmið. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Tjá. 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 Hált. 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 Skilja. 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 Bráð. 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 Sveifla. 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 Tannkrem. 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 Lína. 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 Markmið. Markmið. Í gegnum. Í gegnum. Tjá. Tjá. Hált. Hált. Skilja. Skilja. Bráð. Bráð. Sveifla. Sveifla. Tannkrem. Tannkrem. Lína. Lína. Höll. Höll. Bara. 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 Vilt. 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 Sína. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á.
Kveikja á. Draga. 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 Varlega. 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 Sulta. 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 Röð. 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 Kartöflu. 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 Deila. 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 Para. Para. Vilt. Vilt. Sína. Sína. Kveikja á. Kveikja á. Draga. Draga. Varlega. Varlega. Sulta. Sulta. Röð. Röð. Kartöflu. Kartöflu. Deila. Deila. Uppskeru. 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 Pakki. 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 Trust. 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 Leef. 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 Neita. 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 Tvisvar. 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 Verkfræðingur. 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 Biomint. Biomint.
Bíómynd. Bíómynd. Uppáhalds. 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 Áttunda. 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 Uppskeru. Uppskeru. Pakki. Pakki. Traust. Traust. Lyf. Lyf. Neita. Neita. Tvisvar. Tvisvar. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Bíómynd. Bíómynd. Uppáhalds. Uppáhalds. Áttunda. Áttunda. Heimskur. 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 Hljóður. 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 Manneskja. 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 Reglíf. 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 Sætur. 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 Þvottahús. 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 Vista. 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 Friður. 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 Kolkrabba. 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 Sjönda. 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 Heimskur. Heimskur. Hljóður. Hljóður. Manneskja.
manneskja reglíf reglíf sætur sætur þvottahús þvottahús vista vista friður friður kolkrabba kolkrabba sjöunda sjöunda bænum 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 en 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 fortíð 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 slétt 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 met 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 einhver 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 rík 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 útskrifast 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 nú þegar nú þegar nú þegar nú þegar verða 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 bænum bænum en en fortíð fortíð slétt slétt met met einhver einhver rík rík útskrifast útskrifast nú þegar nú þegar verða verða
Sólríka. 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 Hillu. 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 Kúla. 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 Venja. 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 Lána. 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 Nefna. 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 Sirkus. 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 Stemma. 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 Blása. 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 Gefa. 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 Sólríka. Sólríka. Hillu. Hillu. Kúla. Kúla. Venja. Venja. Lána. Lána. Nefna. Nefna. Sirkus. Sirkus. Stemma. Stemma. Blása. Blása. Gefa. Gefa. Orsök. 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 Sviði. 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 Hver. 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 Hrættur. Hrættur. Hrættur.
Hrættur. Vinsæll. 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 Gönguferðir. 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 Fjórða. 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 Höfuðborg. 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 Kvarta. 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 Fyrirgefa. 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 Orsök. Orsök. Sviði. Sviði. Hver. Hver. Hrættur. Hrættur. Vinsæll. Vinsæll. Gönguferðir. Gönguferðir. Fjórða. Fjórða. Höfuðborg. Höfuðborg. Kvarta. Kvarta. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Vondur. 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 Lífið. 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 Rífast. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Leiðilegur. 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 Aldrei. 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 Telja. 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 Hrópa. Hrópa.
Propa. Propa. Nágranni. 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 Sölu. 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 Vondur. Vondur. Lífið. Lífið. Rífast. Rífast. Koma inn. Koma inn. Leiðilegur. Leiðilegur. Aldrei. Aldrei. Telja. Telja. Hrópa. Hrópa. Nágranni. Nágranni. Sölu. Sölu. Búast. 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 Oft. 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 Bæði. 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 Útsýni. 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 Alltaf. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Svangur. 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 Bath. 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 Sjúkrahús. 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 Ævintýri. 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 Búast. Búast. Oft. Oft. Bæði.
Bæði. Útsýni. Útsýni. Alltaf. Alltaf. Koma með. Koma með. Svangur. Svangur. Bað. Bað. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Ævintýri. Ævintýri. Innihalda. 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 Örlítið. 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 Matvöruverslun. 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 Vandræði. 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 Slys. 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 Grínisti. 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 Saman. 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 Olusk. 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 Kraftoverk. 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 Mikið. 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 Innihalda. Innihalda. Örlítið. Örlítið. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Vandræði. Vandræði. Slys. Slys. Grínisti. Grínisti. Saman. Saman. Ólúsk. Ólúsk. Kraftoverk. Kraftoverk. Mikið. Mikið.
Afiða. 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 Án. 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 Láta. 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 Andstæða. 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 Tónalegur. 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 Ljúfengur. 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 Knúsa. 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 Hvað? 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 Fjara. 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 Herra. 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 Afhýða. Afhýða. Án. Án. Láta. Láta. Andstæða. Andstæða. Tónalegur. Tónalegur. Ljúfengur. Ljúfengur. Knúsa. Knúsa. Hvað? Hvað? Fjara. Fjara. Herra. Herra. Eyða. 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 Hugrekki. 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 Miðja. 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 Daglega. Daglega. Daglega.
Daglega. Markaður. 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 Klifra. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Skipstjóri. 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 Læsa. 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 Sigla. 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 Eyða. Eyða. Hugrekki. Hugrekki. Miðja. Miðja. Daglega. Daglega. Markaður. Markaður. Klifra. Klifra. Hvers vegna? Hvers vegna? Skipstjóri. Skipstjóri. Læsa. Læsa. Sigla. Sigla. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Við. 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 F. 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 Borð. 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 Áhorfendur. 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 Verður. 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 Petra. Petra.
Petra. Petra. Verkfall. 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 Eitthvað. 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 Hér að framan. Hér að framan. Þið. Þið. Ef. Ef. Borð. Borð. Áhorfendur. Áhorfendur. Verður. Verður. Betra. Betra. Verkfall. Verkfall. Eitthvað. Eitthvað. Kjósa. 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 Strax. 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 Háskóli. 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 Erlendum. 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 Blóð. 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 Dugleir. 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 Alvöru. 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 Mæta. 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 Sem. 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 Gleyma. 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 Kjósa. Kjósa. Strax. Strax. Háskóli.
Háskóli. Erlendum. Erlendum. Blóð. Blóð. Duglegir. Duglegir. Alvöru. Alvöru. Mæta. Mæta. Sem. Sem. Gleyma. Gleyma. Hækka. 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 Saltur. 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 Íta. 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 Útskýra. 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 Súkkulaði. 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 Frí. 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 Hlusta. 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 Ferð. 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 Opinber. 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 Lá. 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 Hækka. Hækka. Saltur. Saltur. Íta. Íta. Útskýra. Útskýra. Súkkulaði. Súkkulaði. Frí. Frí. Hlusta. Hlusta. Ferð. Ferð. Opinber. Opinber. Lá. Lá.
Skál. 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 Halda. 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 Hringur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Svo. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Hamar. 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 Hreyfing. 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 Strönd. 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 Undarlegt. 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 Skál. Skál. Halda. Halda. Hringur. Hringur. Einu sinni. Einu sinni. Svo. Svo. Taka þátt. Taka þátt. Hamar. Hamar. Hreyfing. Hreyfing. Strönd. Strönd. Undarlegt. Undarlegt. Súr. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Kasta. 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 Stöð. Stöð. Stöð.
Stöð. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Þetta. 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 Skref. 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 Lesa. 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 Diskur. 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 Magaverkur. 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 Súr. Súr. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Kasta. Kasta. Stöð. Stöð. Taka eftir. Taka eftir. Þetta. Þetta. Skref. Skref. Lesa. Lesa. Diskur. Diskur. Magaverkur. Magaverkur. Úlfur. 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 Öðruvísi. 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 Hæð. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Myrkur. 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 Veit. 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 No. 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 Ekkert. Ekkert.
Ekkert. Ekkert. Gott. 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 Par. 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 Úlfur. Úlfur. Öðruvísi. Öðruvísi. Hæð. Hæð. Rugla saman. Rugla saman. Myrkur. Myrkur. Veit. Veit. Nó. Nó. Ekkert. Ekkert. Gott. Gott. Par. Par. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Snyrtilegur. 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 Baðherbergi. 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 Annað. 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 Passa. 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 Undra. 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 Bílskur. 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 Framboð. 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 Greiða. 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 Gras. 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 Halda áfram. Halda áfram. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Baðherbergi.
Baðherbergi. Annað. Annað. Passa. Passa. Undra. Undra. Bílskúr. Bílskúr. Framboð. Framboð. Greiða. Greiða. Gras. Gras. Einmana. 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 Fela. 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 Kenna. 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 Mau. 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 Frægur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Ennþá. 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 Fyrirtæki. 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 Gjöf. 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 Týrmætur. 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 Einmana. Einmana. Fela. Fela. Kenna. Kenna. Má. Má. Frægur. Frægur. Á bak við. Á bak við. Ennþá. Ennþá. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Gjöf. Gjöf. Týrmætur. Týrmætur.
Ferðast. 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 Bíta. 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 Bílun. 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 Meðal. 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 Engill. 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 Mæla. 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 Mynd. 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 Jafnvel. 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 Mikill. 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 Skipta. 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 Ferðast. Ferðast. Bíta. Bíta. Bílun. Bílun. Meðal. Meðal. Engill. Engill. Mæla. Mæla. Mynd. Mynd. Jafnvel. Jafnvel. Mikill. Mikill. Skipta. Skipta. Sópa. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Sammála. Sammála. Sammála.
Sammála. Fylla. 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 Segja. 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 Neitt. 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 Verð. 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 Saga. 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 Fá. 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 Sópa. Sópa. Enka aðila. Enka aðila. Alla vega. Alla vega. Sammála. Sammála. Fylla. Fylla. Segja. Segja. Neitt. Neitt. Verð. Verð. Saga. Saga. Fá. Fá. Rúm. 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 Gat. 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 Flugmaður. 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 Ellefta. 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 Leikhús. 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 Nútíma. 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 Teikna. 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 Teiknimynd. Teiknimynd.
Teiknimynd. Teiknimynd. Körfubolti. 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 Tungu. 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 Rúm. Rúm. Flugmaður. Flugmaður. Ellefta. Ellefta. Leikhús. Leikhús. Nútíma. Nútíma. Teikna. Teikna. Teiknimynd. Teiknimynd. Körfubolti. Körfubolti. Tungu. Tungu. Aftur. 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 Þyrla. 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 Fyrirgefningu. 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 Sofa. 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 Fylgja. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Hræðinlegt. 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 Vísindi. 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 Kínverska. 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 Kína. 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 Aftur. Aftur. Þyrla. Þyrla. Fyrirgefningu.
Fyrirgefningu. Sofa. Sofa. Fylgja. Fylgja. Við hliðin á. Við hliðin á. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Vísindi. Vísindi. Kínverska. Kínverska. Kynna. Kynna. Þjóta. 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 Mikilvægt. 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 Þungur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Skák. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Orðabók. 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 Lím. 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 Hnerra. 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 Þjóta. Þjóta. Mikilvægt. Mikilvægt. Þungur. Þungur. Búa til. Búa til. Skák. Skák. Fara framhjá. Fara framhjá. Á milli. Á milli. Orðabók. Orðabók. Lím. Lím. Hnerra. Hnerra.